Iḍ-nni deg i truḥeḍ, ruḥeɣ ula d nekkini. Udem-ik d gar wallen-iw yenṭeḍ, ur itekkes alamma kksen-iyi. A lmut aṭas i tɣelḍeḍ, tḥewṣeḍ mazal meẓẓi. Ay akal, acḥal i tɣummeḍ, tawant-ik ur iban melmi. Asmi akken tmedleḍ allen, teɣli-d fell-i tidderɣelt. Uqleɣ ur ttwaliɣ yiwen, teddreḍ kan kečč d taxyalt, tifeḍ-iyi kečč yemmuten, tezwareḍ teṭṭfeḍ zdat, ma llan wid ara d-yuɣalen, yid-sen ad beddleɣ tudert. Beddeɣ s aẓekka smuqleɣ, ttraǧuɣ melmi ara d-iḍal. Nnan-d di ṭṭlam i yezdeɣ, gguniɣ uḍan ma d-yuflal, nnan-d d azrem i d-iteffeɣ, qebleɣ awi-d kan ad d-yuɣal. Ttukkleɣ ɣas ma akken i t-neḍleɣ, ṣeddqeɣ nnefṣ-iw i wakal. Nnefṣ-iw ɛezrayen ur t-ttqarab. Yecqa-k d taguni kan ay yeṭṭes. Ṛṛuḥ ur iḥemmel leɛtab, iɛecq-it ad yeqqim deg-s. Ttxil-k ur s-ttɛemmid ad iɣab, ur yuklal umeɣbun-iw ad yames. Akal ḥedd ma s-iḥezzeb, amesɣar daxel n tmes. Ečč kan ḥder ad terwuḍ. Ad d-yaweḍ zzman ad k-icareɛ, ayen yakk teččiḍ ad s-d-tebruḍ, deg-k ad yekker umqelleɛ, kra n win akken tesruḍ. Tagnit ad s-tefk littaɛ, ay akal wiyyak ad aɣ-texḍuḍ, aṭas aya kečč d asebleɛ. Tusa-d lmut yid-s temsalam, yeǧǧa-d axxam-is d ilem, ggulleɣ deffir-s ad rnuɣ. Ddunit ur izmir ḥedd ad tt-yefhem, tikkelt d tamemt, tikkelt d ssem, deg-s i ḍsiɣ, deg-s i ttruɣ, ula d akal fell-i yusem, yekfa-t qbel ad t-ṛwuɣ. Tikellax n wakal. Ttxil-k ḥader nnefṣ-iw ay akal, di ccetwa nnḍeɣ-t-in di lekfen amellal, daxel-is cuddeɣ-n tayri-w. Asmi akken nedder, neḍsa, nemḥemmal, neḥḍer aggur, itri mi yettlal, s yitran yettaru-d isem-iw, ass-a nekk ggriɣ-d netta iḍal, acuɣer a Sidi Ṛebbi ara d-ilal imi teẓriḍ mačči d amur-iw? Tikellax n wakal. Tura d aksum deg wakal yefsi. Yeqdem uẓekka-s, leḥcic yemɣi, iɣumm ula d isem-is. Rziɣ s amkan deg nettɣimi. Iṭij yeḥzen ur d-iṭilli, tikli teɣba later-is, aḥbib ukud nnumeɣ yeffeɣ-iyi, a Ṛebbi tettu-yi iḍelli neɣ rnu-yi s idisan-is. Tikellax n wakal. Semḥet-iyi kan. Imi d timlilit isefra, dɣa wwiɣ-d yiwen.